Skalka se povlivo. Zapukaj. Čo, má to ide na vecko. Čuješ? A to je kozňaka. Pichni mu tam prst. Kde? Tam, kde vždy. Ukáž na chvost. Fuj, ukáž na chvost. A to se iba vo vode nafúkuje. To je zle. Tak to pichni trochu tam. Fuj, otvor mu stehna. Fuj, čo toto? To je rytka. Pichni mu tam možno nájdeš nejaké vajco ešte. Fuj, to vyzerá jak fuj. To se ne? Sral teda. Srala, ne? Čisté slepka. No, pichni to tam. Fuj, vymeňme vodu, lebo už to je špinavé tá voda. Konec špárania. Kiko, to pôjde na bum. Nikol, to pôjde na bum.